Nasıl buldun Isparta'mızı? İstanbul'dan sonra tabii biraz küçük geldi gözüme ama huzurlu bir yere benziyor. İstanbul başka tabii. Şimdi ben lafı hiç uzatmadan seni niye buraya çağırdım konuya gireyim. Buyurun, dinliyorum sizi. Demin sen de söyledin ya Isparta huzurlu bir yer diye. Evet. Siz buraya geldiğinizden beri maalesef bizim hiç huzurumuz kalmadı. Yani Gonca buraya geldikten sonra işler biraz karıştı demek istiyor Canan Hanım. Bakın, evet bazı tatsız olaylar yaşandı ama bunun tek sorumlusu biz miyiz? İşte orası biraz tartışılır. Nedenlerinin hiçbir önemi yok. Bence Gonca'nın burada kalması doğru değil. İstanbul'a geri dönmesi onun menfaatine olacaktır. Bu konuda ben de sizin gibi düşünüyorum zaten. Çok güzel. O zaman senin bize yardımcı olman lazım. Nasıl bir yardımdan bahsediyoruz? Tedirgin olmana gerek yok. Canan Hanım'a güvenebilirsin. Mesela Gonca ile ilgili işimize yarayabilecek, benim bilmediğim şeyleri anlatmakla başlayabilirsin. Canım, bunu neden yapayım? Eğer sen benim istediğimi verirsen, ben de senin faydana olabilecek şeyleri masaya koyabilirim. Bakın, Ece Hanım'ın Gonca'ya ihanet etmeyeceğimi çoktan anlamış olması lazımdı. Benim söylemek istediğim tam olarak o değildi. Bence siz gene düşünün. Canım, iyi günler. Arda, acele karar verme. Bence yanlış anladın sen. Otur biraz daha konuşalım bu konuyu. Canan Hanım, eviniz çok güzelmiş. Manzarası ondan da güzel. Gene bekleriz. Ece. Arda. Bir dakika bekler misin? Efendim? Niye böyle yapıyorsun? Ece, ben Gonca'ya ihanet etmem. İhanet mi? Sana ihanet ettiğin yok ki. İşbirliği yapacağız. Ve sonunda ikimiz de istediğimizi alacağız. Bak, seninle zaten işbirliği için anlaştık. Gonca'nın arkasına iş çevirmem, laf taşımam. Gonca'ya ihanet etmem ben. Üzgünüm. Geleceğim. Ece abla, bu kim? Benim İstanbul'dan bir arkadaşım. Isparta'ya gelince ziyaret etmek istemiş. Hadi geçelim. Sen çiçek mi topladın? Hı. Bugün yaptığın her şey için teşekkür ederim. Benim yüzümden ailenin karşını aldın. Haklı olan yanında olmaya çalıştım sadece. Yarın müsait misin? Gelip alsam seni. Olur. Neden? Birkaç tane sürprizim vardı sana. Hani konuşmamız yarım kaldı ya, hani tamamlayamadık. Onu telafi mahiyetinde. Tamam. Sabah erken geleceğim ama. 8 nasıl? Olur. Görüşürüz. Görüşürüz. Ne konuştunuz? Yüzünde güller açıyor. Yarın için sözleştik. Bir sürprizi varmış. Allah Allah.